ها students زبنن the MDCAT 2020 paper the NUMS MDCAT 2020 paper was سال کومه از ما پنځم پیپر د دې نه بعد سلیبس کې ډېر میجر چینجز دي نو بس صرف دا په پنځمه پوره یې ښه In motion of satellite, the necessary centripetal force is provided by نو چونکې satellites basically د ځمکې نه چپ چاپېره ګرځي یا د بل پلانټ نه او په دغه کې صرف او صرف gravitational force یې ښه که موږ دلته کالکولیشن کوو نو تاسو به کتلی چې موږ وایم سنټریپیټل فورس ګریویټیشنل فورس پیدا کو سنټریپیټل فورس راشي ام سکویر بای آر دلته موږ ولیکو جی ام ام ډیوایډډ بای آر سکویر ولیکو دا آر دی نو آر د آر سره کینسل شي ماس ته ماس سره نو موږ بیسیکلی د دې زین د سټلایټ هغه د لانچینګ ایکویشن راوباسو ښه In repelling 40 waves pass through a certain point in 1 second. Frequency براشي waves per second نو دا براشي 40 by 1 second نو 40 hertz frequency شوه ویو لینث څومره دی موږ ته وایي چې 5 سنټیمیټر دی نو سنټي به زه 5 by دا ولیکم دی وایي find the speed نو v is equal to f lambda دا براشي 40 multiplied by 5 over 100 دی نه راځي 2 meter per second ښه 0 د 0 سره 4 5 are 20 divided by 10 2 meter per second The product of frequency and time period. Frequency برابر 1 by time period. No frequency into time period is equal to 1. Trough of a wave act as که فرض که موږ اوبه واخلو که نه او پای کې کرست او ټرف جوړ شي نو دا کرست چې کوم دی نو دی موږ ته کنویکس لینث شو کوي او دا ټرف چې کوم دی ټیک شو دا موږ ته کنکیو لینث شو کوي ښه دا زموږ سره ای اپشن راځي In Doppler effect the listener moves towards the stationary source. فرض که دا زموږ سره یو ټرک دی ټیک شو دی هرن وایي او یو لیسنر د ده طرف ته روان دی نو شورلی چې دی څومره کلوز راځي نو فریکونسي انکریزز ښه د انیشل فریکونسي نه به دا نیو فریکونسي سیوا کیږي نو ابزرو فریکونسي از ګریټر دین د اوریجنل فریکونسي اپشن ای په دې کې کریکټ دی ریفریجریټر از د ایگزامپل اف په فرست لا اف تھرموډاینامیکس خو داسې پریکټیکل اپلیکیشن نو خو په سیکنډ لا اف تھرموډاینامیکس باندې هم هیټ انجن جوړ شوی دی کیلوین سټیټمنټ او فرج جوړ شوی دی په کلاشیا سټیټمنټ باندې چې د کولډ باډي نه به هیټ رالی او هارډ باډي له به ورکې کولینګ به کریټ کیږي ښه 7 نمبر دی in certain process 400 joule of heat is supplied څومره هیټ راغی 400 joule ټیک شو at the same time ورک څومره وشو هغه دی 150 joule ټیک شو د انکریز ان انټرنل انرژي به څومره انکریز شي نو د فرست لاست سټیټمنټ ډیلټا کیو از ایکوال ټو ډیلټا یو پلس ډیلټا ډبلیو نو دا به راشي ډیلټا کیو ماینس ډیلټا ډبلیو نو دا به راشي 400 ماینس 150 دنه به جوړ شي 250 جول ښه نو سر دا انسر شو The rapid escape of air from the bus tire is the example of the adiabatic process دی ښه Bicycle pump work on the principle on the basis of delta Q is equal to delta U plus delta W. No delta U is equal to delta Q minus delta W. اگر انټرنل انرژي که سیوا کیږي نو د په ورک ډن او د بهر نه پر راتلونکي چې څومره زیات ولته هوا ورکې دومره سیوا د انټرنل انرژي سیوا کیږي نو د اصلیت کې د فرست لا اف تھرموډاینامیکس اصول دی ښه Lesson number there, two positive charges are placed 2 cm apart. The electric potential at the midpoint due to the two charges is ګوره دا پلس دی او دا ماینس دی ټیک شو دا په دې منځ کې نه دی الیکټریک فیلډ چرته هم نشي زیرو کېدی خو پوټنشل زیرو کېدی شي اصلیت کې د دې سایډ نه د دې ځای پورې به راوړی کې څومره ورک کې هغه عمره ورک د دې ځای نه په دې ځای کېږي د دې سایډ نه او د دې سایډ نه ورک به سیم وي چې ورک سیم دی نو په پوټنشل کې ډفرنس زیرو وي ښه Midpoint due to the two charges will be reduced to half added to double remains the same no if it cancel each other دغه زموږ سره کریکټ اپشن دی ښه پوټنشل به زیرو وي د یو طرف نه د بل طرف نه به زور سیم وي ښه که الیکټریک فیلډ وي بیا به خبره بل شانتې وه Which one of the following is the angle of projection for the projectile if the range is equal to height دا خو هغه پروف دی range is equal to height واخلئ د رینج فارموله د وی آی سکویر ساین 2 تیټا ډیوایډ بای جی او دا به راشي وی آی سکویر او ساین سکویر تیټا ډیوایډډ بای 2 ټایمز جی جی او جی کینسل وی آی او وی آی کینسل ساین 2 تیټا به ته ولیکې 2 ساین تیټا انټو کاس تیټا او دا به راشي ساین سکویر تیټا دا د سره کینسل شو
نو دې ډیویژن کې 2 دی 2 براشي دی خو 2 into 2 is equal to sin theta by cos theta. نو 4 is equal to tangent theta او tangent inverse 4 is equal to theta دینه براشي 76 degree ښه. The product of force and time. Force برابر د delta p by delta t. نو force لکه ته په time کې ضرب ورکې دا د delta p برابر ښه change in momentum. The time rate of change of linear momentum. The time rate of change of linear momentum the force برابر ښه. 14 number day, a 10 Newton force moves a body around a circular path of radius 5 centimeter. What is the work done in completing one revolution? Work done in completing one چې circular path شو کنه وړو work done direct 0 دی په سرکل کې work 0 وي ولی فورس دنه طرف ته باندې د رواني 90 ډیګري جوړي نو په سرکل کې work نه ښه. 3 kilogram stone falls from 20 meter height. Find the falling speed at 10 meter height. ګوري خبرو equation کې وای total height ته 20 meter ٹھیک شو 3 kilogram mass ته او دی وی چې 10 meter height نه دا غورځيږي 10 وی speed به سمري نو زمونږ سره kinetic energy برابرې د potential energy دا به برابر شي د half mv square is equal to mgh. نو mass cancel v square بسره شي 2gh under root نو v براشي under root 2gh. نو په دې کې فارمولا پټ کړئ v is equal to under root 2 ضرب 9.8 ضرب 10 دله چې ضرب ورکړي 196 under root نو دینه بسره شي 14 meter per second ښه د ښه انسر دی. The area under force displacement graph. Displacement of force د دې area under graph سره راځي نو area همیشه y axis له x axis کې ضرب ورکاو دی باندې بس راځي work. Kilowatt hour د ورک د څه یونټ دی د electrical energy ځکه چې KWH نو کیلوواټ دی شو واټ او دا بل دی شو سیکنډ واټ انټو سیکنډ د جول برابرې ښه. The food we eat in one day has about the same energy. مونږ چې په 3 days کې څومره فوډ خورو کنه وړو دا یاد وساتئ نو دا د څه برابرې دا د 1 لیټر پټرول برابرې ٹھیک شو. نو اوس چې چونکې د 1 day کړي د 1/3 لیټر پټرول به برابرې ښه نو دا به زموږ سره دا راشي. One complete circle has 6.28 ته خو this is the closest one answer. Red light is used in photographic dark room. Red light ګوره د red light خو frequency دا مور ولا خبره خو تی غلطه کوي less frequency less wavelength دا خبره هم غلطه شو نو دغه یو آپشن پاتې شو چې less frequency دا او زیات wavelength دی نو د منګه په اوس خو خیر دا ټیکنالوژي ختم شو خو په هغه به تصویران سپا کول نو هغه red light والا روم کې وو پای کې wavelength کم و د فوټو تصویران به نه خرابول. For gaining atomic spectra, the evacuated gas of tube is filled with no hydrogen. Lightest gas थे नवंगा पे hydrogen fill को भी आप glass discharge tube experiment कई. During production of X-rays, the cathode ray and the anode enclosed inside the evacuated glass chamber has high DC voltage of the order. तकरीबन तसो calculation हो कि वड़ों दादा मंजराजी 10,000 तकरीबन 1000 नवाल और 5000 और 10,000 और 12-13,000 पूरे दे रसी नो तकरीबन 10,000 यो कॉमन वोल्टेज दे बदी की लगी खा. Half life of iodine 131 is 8 days. 20 gram is present initially. How much iodine is left behind? 2 half lives. No gora chi 1 half life ushi no 20 milligram divided by 2 na bas jud shi 10 milligram. ठीक शो او چې دویم half life جوړ شي نو 10 milligram بس وشي 5 milligram ها نو دغه 2 half life بعد بلې دومره پاتې شي. 4.5 into 10 raised to the power 9 is the half life of ورو دا به زه کنفرم کوم په دې زما لږ شک دی دی به زه سرچ کوم چې 4.5 e to the power 9 چې کوم دی is the half life of دا یورانیم دی او په یورانیم کې زموږ سره سپیسیفیک یورانیم به کم یو راځي یورانیم 238 ها 238 پکې نشته
uranium 235 بلکې که دا 238 وړون دا به 238 زه به لږ بیا کنفرم کم half life of د دې زموږ سره کریکټ آنسر راځي دا وړو یورانیم 238 دی ښه نو که دا یورانیم 238 نو دقه آنسر دی ښه یورانیم 238 When a charge Q on capacitor is doubled, the energy stored is energy formula the half Q into V بشي نو که دې ته ډبل کې automatically charge به ډبل شي ښه 2 times U بشي 32 number question there by increasing area of the plate and decreasing the distance between the plate the capacitance C बराबर the A epsilon naught epsilon R by D this way increase the area of the plates and decreasing distance between them the capacitance well जो कहता area सिवा के फर्स का डबल दिखला का ना दस ने दी बोली जी सुमरा और distance between the plate decrease के दाम 2 कदा शे बर राशि तो दे बा 4 times increase शे नो दा increases का 33 number there if we double the separation between the charges then Coulomb force will become F is equal to kq1 q2 by r square the charge is double का 2q1 or 2q2 divided by r square the 2 ची 2 से जरा पुख नो 4kq1 q2 by r square बशी ठीक शो دا بس شي 4 times بشي the power of an electric bulb of 100 watt it connected to 110 volt power formula the 1 square v square by r the resistance by सुमरे नो r बस شي v square divided by p नो v बराशि 110 whole square divided by 100 दिन राजी से लगभग 121 ओम का दक्का आंसर दे Terminal voltage of a battery is greater than EMF if the battery when Gora manga value the terminal potential difference formula the E minus IR तो पति के लावला ने केस दाव का फरस का off circuit ठीक शो नो terminal potential difference चिकम देता equal to EMF ही द्वेम नंबर मंगवी का on circuit ही नो terminal potential difference चिकम देता बा कमी दी EMF ना और دریم نمبر ما ویلو که فرض کا ډبل سورس یو ای ایم اف غټ ته او بل وړو کېره نو په دې وړي بیټري کې به دا سمالر بیټري نه دا یو په دې کې به ټرمینل پوتنشل ډیفرنس ګریټر دی ای ایم اف نو دا به چارجینګ شروع کیږي نو د بیټري از چارجینګ د قسم سره کریکټ اپشن دی A number the temperature coefficient of semiconductor is negative because resistance increases with increase in temperature, resistance decreases with increase in temperature, resistance decreases with decrease in temperature, resistance remain the same. Resistance decreases with increase in temperature. دا خبره ده په semiconductor کې ګوره په metals کې صحیح په metals کې delta R directly proportional to delta T تا او په semiconductor کې delta R inversely proportional to temperature تا ٹھیک شو 37 number they if the length of a wire becomes 2 times the original value area becomes 1/2 r is equal to rho l divided by a they way length they show 2 times our area they half show that 2 bar rashi that was 4 rho l by a no then is 4 times resistance ठीक शो the unit of resistivity is ohm meter 1 kilowatt hour the बराबर नो 1 kWh دا براشي 1000 वाट ضرب 3600 seconds بجوشي 3600 او 3 zeros نور watt into second نه بجوشي 3.6 into 10 to the power 6 joule دا watt second دا joule برابر دا आंसर شو It is a null type resistance device measuring the potential difference نو اخو زموږ سره direct potentiometer دی ها ٹھیک شو دا وړو زموږ سره د 2020 پیپر